Ćemo još jednom. Tori, dođi vam. Dođi. Sedi. Lezi, dik se, ustaj, sedi. Trči, onako blesa. Baš nju briga za maglu i hladnoću. Je li tako, Tori? Pa je li to u redu? Treba da se spusti. A ne gazda ovdje mora da izigrava retrivera. Zna se ko je retriver ovdje. Je li tako? Malo jutarnje gimnastike. Tako volim. Tako, razumeš? A ovdje svuda slano. Der, što bi rekli Mađari. Bi. Hoćeš još? Aj još jedno. Krenula ona, baš je briga. To što ja nisam ni bacio loptu, to je manje važno. Ćemo da je zezamo malo, a? Stukson. Kako sam ja pametan, zezno sam kuće, možeš misliti. Bitno je da ono trči. Sve ostalo je manje važno. Magla svuda, magla oko nas, iz daljine jedva. Aj, dosta je bilo snimanja. To je posljednji video za novu godinu. Ovogodišnju, jel? Over and out.